Isik hadith o pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bešelastne pe sahabeca. Aloik čorolo manuš su ne poznato deka mangelasine. Alo drakencar ko vas prema ja Rasulullah a kala drakata ne tuki. A men jana ik manuš ki ti čorolo ik manuš so mangela so prosinila na ne le odvala pare odvala luksus ti kinul draka su tane najskupa, najkvalitetna, prvoklasna. Nego si draka prvoklasno, vtoroklasno, nego si draka o trgovcu koji se odsedalinki strana, zamate mi se ne manša iki ako ruminela, ako obiknula rumime draka. Pa kava kera kingahari nekvalitetno draka. Alo, asandor ko pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pinula ja Rasulullah šun, akla drakata ne tuki linu. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam širinula po vas, človek draku moj, asandilo, čega je dujto draku moj trito, jek pojek halasa odraka. Manuša voliske šukar hem radungape, asandilo hem gelo. O sahaba su višle leja pinge ja Rasulullah, manuša angetke bud pobare, bud poskupa, bud poluksuzna, poklona, pa tu delingalne namenzar. Dikindor tu car halano dva draka, gudla kirgana minge draka, pa nanudingana minge. Suski ja Rasulullah. Penela, oprav, ke tingama od draka, hem ke čingima i prvo komuj, se tingum deka tane bud beti hem kerke, hem deka na ne gudlem na ne šuže. Pa hanum jek po jek, hem asan dinum te daliske znako deka šužetane, hem deka sviginena pe mange, hem odleja manglum te sikavaliske deka prifatingum ne skropov. Pa diklen sara dunga pe hem gelo. Daran dinum ako te dingum tu menge i drak. Mate meni nencene tu marifaca, hem te sikameniske deka na ne šuže, hem odleja šajka pagensne skoro srce. A tvrdi kaja deko ponašanje ki muslimane skoro tano bud važno. Je lošno lafi, lošno ponašanje be, ko greško vakti, ko greško tan, šajte pagalo srce ke manaše skoro, hem tutove sebe pelesko imani te perel, hem te kiril harami, hem isto upritimente bareno Allah harami. Odreske prelane, pazine tomaro ponašanje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kirga, wallahi, thumma wallahi, wa la yu'minu billah. Ofna verinola ko Allah. Koji je Rasulullah? Darav kerjamen, 3 puta ja su kerjam tut ko Allah. Koji ta novo do vas su naverinula ko Allah? Prinula dva, kastar su o komšija, na ne spasimo tarili skričip, hem tarili skrovas. Su znači dekarani tut ponašanje. Muk to komšije budul. A meni se javne avde problemi ko ker, praleja, penaja, dadeja, dajaja, na nemen ponašanje. A kamo li komšija? Muko dva namazi, muko dva postibe, muko dva brada, muko dva sadaka, muko dva zekijati. Čim to ponašanje tano za nigde, isto te šukar deljata ne za nigde. Od riske Allah i put ik manuško pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam pina ja Rasulullah isik manušni. Bari ibadetlika, nokno ibadeti, Kurani čiti ba, bari ibadetlika. Ama komšija lakirina ne spasimetari lakiriči. Pa pinala pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, lejsa fiha khair. Latina ne nisa u šukarebe, wa hiya finnar. Hemo itani kijak. Da riskamo prometi, a mingi bitno, amaro ponašanje, te šužakera. Džabe tuke, kad se muslimani, hembaro ibadetlija, ama manušana mangena tut. Považno tamo. Ko prvo ta normalno te mangaltu to Allah subhanahu wa ta'ala. Pa poslima muslimanja. Ama sarsova kergeo ibn Qayyim. Ak te mangete džane, dali Allah mangala tut, dik dali u muslimanja mangena tut. Dik od Allah manuša su mangene Allahe, dali mangena tut. Ak te manglante džane, deko Allah na mangala tut, dik dali u muslimanja mangena tut, dali na. Hem govozu muslimanja esi bari ibaditlije, ama na ne mangle maškaru muslimanja. Odreska min morate trudinamen, uvek tova su najšežo ponašine. Ponekaž grišenja, odvatano normalno, oje. Sar su akilgam, ak ti si kao gamin o pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, sar te ponašinamen, koje kaver hadis si kao gamin o pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, tova murša, esik hadis o pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, da ingapu uprio kaški senka. Rahatla ingat šigapo mači uzipest. Pana peakja, tada ik ti osetinga ik manuša vola anglilese. Dolo dva mači, ik nevjerniko, hem penala je pejgambereske, koji ka spasinel tu takana. So mangate penal, kaj ta ne akanate sahaba. Kaj se tu akna, kaj vakir mangi tu sarka spasinetu, tu bešatele me mači anglitu, vakla koji ka rakhl tu takana. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam uštilo, ternilo anglilese vazdiga pikolinima kirga, o Allah. Manušeski od dva lafi, o Allah gara kılma. Seneliske sar zemio tres koleskrotelo. Tre singale skrotelo taridar,
hemo mači pelolistar. Pa u pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam zdingjamo mači, pengjaliske, a koji ka spasinel tutakana. Koji ka ver hadith pa u pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam si ka vjamen matova lavija nego tova mačke. Sik hadith je krato u pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam za sukja uzi pirumnije Aisha. Pa dominge je haberi je naredbe Allah istar subhanahu wa ta'ala ti krila vrjel sred rat. A menge poznato sar sopnula Ibn Kathir čimo pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam sred rat i krila tarokjer, ukupno se ne uvijek ti kril daveti i džinencar. Pa je krilo vrjel na kraju bud vakti. I Aisha primitinja de kurav gape krilo. A sargej ljubomora i džuvljakiri. Romni normalno malo šikano dunja butitari dunja luk. A sargela ljubomora penga dika kvaka džala. Sigurno džala kja veruni. Pirila pari leste pandalo darko kuća. Na kena vaktija, na kena satija u pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam pe kereman galata pravilo dar panlo. De palim sila panlo dar. Pa kolo pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam ko dar. Pinula ja Aisha već tergela palhu dar. Pinula sumange. Pinula Aisha pravo dar. Pinula nana pravavo dar. Džaka na kita verum nikaj su sijansin. Pinula ja Aisha lađavo pravo dar. Pinula nana pravavo dar. Nešto si nekada u pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam ti si kao pa muršipe. Pinula je šum prav udar ili kao kaftu kupa. Nešto si pinula džako to dat. Sar sva minge poznato to raver haditha ek puti o Aisha penga bashi ekromni pejgamberiskri bashi safe pinula ja Rasulullah tanik tikni. Pa pinula čače to lafi te frdali s neko more kamilarul s ne samo more. Pa ek puti vakirga je Hadičaki ksona kraveć tari dunja radijallahu anha i Aisha radijallahu anha penga ja Rasulullah so dobro mislinjala oj tani već tari puf o kirmehana la korotelo. Mangla yani soske osetinga deka Aisha pando pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam osetila bud mangi pe spreme Hadića ljubomorno se ne Aisha radijallahu anha penga la korotelo ja Rasulullah tani već tari puf so mangla la koroviše na kraja Rasulullah muko dva mangi pe morate koncentrineti tko marša so pirina u prvi puf pa pejgamberiske sallallahu alaihi wa sallam na Allah šukaro dolafi penga dingala ke znako te pandul pomujim penga ja Aisha oj dingamangi dumo kit nikoj na viringamande. Znači, si kao gamen situacije kaj su kirga džulaki štop. Ama kad u pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam kirga gula kirga lake i situacije. Ja Aisha smirim tu. Nasim se ne nigde. Mao ljubomorno pravo udara lađa ovo kakera minge Andrej lafi kakera završina je magyar ko vakti gula kirga lake šužije, manglije, gudlije. Aisha ke Allah šukar pravga udar koji Andrejem završi mi se ne boti. Pa se ne situacije kaj su pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam si kao gaminge te lađa, si hadithu pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam bišilasne, ko pokjer. Pa koga Abu Bakr Andre, pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam bišilasne. Prenisimo deka šajsneti di kalpe hari poviše taru prove pejgamberistar, mesto manušasu se ne siklete di kennestar. Kola Abu Bakr Andre, o pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam bišila. Kola Omar kodar, dolariski izvinite ko Andre, pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam bišila. Kovala Uthman ibn Affan radijallahu anhu Andre. Pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam dikla deka Uthman kovala uštulujem na mistingape. Na mistinga odvadilo so hari poviše dikla opisne. Bešle hari pile gelebske sahaba. I Aisha penga ja Rasulullah koga mo dat Andre bešlan koga Omar Andre bešlan ket koga Uthman Andre sakapne la jandilan hem na mistingam tut. Penga ja Aisha sarmate lađav angloik manuš kasar sodurio meleke Allah džanalistar. Znači sa klatane ahadith, znači prenisime govorja situacije taro pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam kaj su si kao gaminge sarte ponašinane. Reske pralaren telaminge ik fajda, telaminge ik nauka taro dva manuše drakencar. Nađenea koji tano angi tute, nađenea savi situacija reski, hema ako tano je kolamo hem vikinovo pri tute. Nađenea sode singa predeski. Šajna štio pri nika se ti kalpe hovoli, a kana tu ikli na angleste. Ništo ka saleske hem kad šuti ne. A dva to nek muslimani. Uzio namazi, uzio ibadeti, to je šukar manušencar. Od reski da u pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam kriga, la jaškuru nas, koja ne zahvalno manušengi, la jaškuru Allah, na ne zahvalno je Allahiski. وليس كبحنان ديكنا الله يذكر خيره من درسنا شكر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.